Sarap Paco versus Narido. Hala! Black Pass! Woohoo! Grabe! Sarap Paco ang dalit! Mga gagmatoy! Hala! Black Pass! Ah! Hala! Hala ka! Narido! Oy! Woo! Overlap! Overlap! Kakay! Oh! Ah! Ay! Gilingi pa oh! Woohoo! Ladies, open for seat! Sarap Paco versus MM Narido. Ora! Wow! Sarap Paco versus MM Narido. Narido si Narido na kauna Sarap Paco na sa pangalawa. Ito, bakbakan ay drama sa Buanga Peninsula. Versus Dumaguete. Dumaguete versus sa mga Lilo. Ibone on third. Kakay on fourth. Dila Sabayton. Narido na kauna guys. Sarap Paco versus Narido. Hala! Black Pass! Woohoo! Grabe! Sarap Paco ang dalit! Mga gagmatoy! Hala! Black Pass! Ah! Hala! Hala ka! Narido! Oy! Woo! Ay! Woohoo! Bakbakan na naman guys! Hop! Hala! Grabe, mga bata pa gani! Kamotang mo na ko! Ahahaha! Oh, third, Loren Gibone! Kakay de la Pedra! Kate Sabayton! Bilyones and Bustamante! Sarap Paco ang dalin, guys! Sarap Paco ang dalin! Alalalala! Wow! Woohoo! Sarap Paco, unti-unti nang lumalayo. Op! Bora! 4 laps! Siyempre, 4 laps! Unti-unti nang lumalayo sa Sarap Paco, guys! Woohoo! Grabe! Op! Op! Wala! Double lang. Wala. Double na rin oh! Bakbakan sa gagmayay! Tat! Op! Double! Alam! Nakadol na gani! Ay! Narido! Nag-error! Nag-error! Gagmayay pero nagkog motor. Ayay, nalayo na sa era guys. Nilayo na. Ala na error si MM. Wow. Grabe. Ayaw double. Explain naman to. Tara. Wow. Waiting for white flag. Ayun no. Last lap. Ay, breakaway na. Sayang. Ay, MM! Hi. Relax. MM Narido, 1 second. Breakaway na sila Paco. Oy, third si Loren. Ikaw pat si
Kate Sabayton. Grabe Loren gibuon niyo. Tara. Sayang MM na rito, nag-error. Nag-error. Overlap. Kakay. Oh, ay! Ilingi pa oh. Woohoo! Lumingon pa ang batang agila. Wow. Grabe. And then checkered flag. Checkered flag. Second. MM Narido. MM Narito ang second. Third. Loren. Loren Gimoni, pagkawan. Kate Sabayton, kaupat. Kuya Stephanie. Kuya Constante. Murag. Ladies and gentlemen, exceeded 50. And Maguman, 65. Checkered. 50, 65, local enough. Third, Loren. 50, 65.